Agaseke BTV rero katembereye hano kuri ABG Burundi. Mwese murazi yuko aho kuri ABG Burundi hakorerwa ibikorwa byinshi by'iterambere bifasha abenegihugu kugira biteze imbere mu migambi itandukanye. Tukaba dufite rero uno munsi umutumire w'iteka, aho twavuga umunyamabanga mukuru wa ABG Burundi. Uno munsi tuza kuganira ku bintu bimwe bimwe bikuru bikuru biriko birarangurwa hano muri ABG Burundi. Si uwo gusa, turafise n'umunywanyi wa ABG Burundi, nawe nyene twari twatumiye kugira nawe nyene nk'umunywanyi w'ishirahamwe ABG Burundi agire nawe ico aterereye mu vyo amaze kubona vyarangutse. Reka rero ndamuha akanya umunyamabanga mukuru wa ABG Burundi abidondore, aheze atubwire neza na neza ingene ibikorwa muri ABG Burundi vyifashe. Jewe ku mazina nitwa Niyongabo Adronis, nkaba nize ivyigwa bijanye n'ubutunzi muri Kaminuza y'u Burundi, ico bita économie politique. Hanyuma mu kazi kanje ka misi yose nkaba ndi umunyamabanga mukuru w'ishirahamwe Alliance for a Better Generation, ABG mu mpfunyapfunyo, risanzwe rifise icicaro gikuru muri mairie ya Bujumbura, muri Rohero ya 2, avenue ku Nkiko, nimero 26. Rero tudatevye, nagomba ndamubaze, mushitse ngaha muri ABG Burundi, mwasanze ari biki bimaze kuranguka? Imigambi, ko tuzi ko ABG ifise imigambi myinshi, niyihe migambi mwasanze imaze kuranguka? Mbega aho mushikiye hoho, ni biki mwasanze vyokorwa vyihuta mumaze gukora nk'igihe mumaze ngaha muri umunyamabanga wa ABG Burundi? Kuva aho dushikiye muri ishirahamwe ABG Burundi, twasanze hamaze kurangurwa imigambi itari mike. Hamwe novuga ngo ngire ndayidondagure, nosanga nihenze, bimwe ngasanga nayibagiye. Ariko reka tuvuge mikuru mikuru. Ubwa mbere, ishirahamwe ABG Burundi ni ishirahamwe ryavutse ryisunze igitabo ntunganyamigambi y'iterambere c'u Burundi, ico bita Plan National de Développement ku rwego rw'igihugu, ndetse rikisunga imigambi mikuru mikuru y'iterambere ku rwego rw'isi, bimwe twita les objectifs de développement durable, les ODD, ndetse rikishinga n'ico twise Agenda 2063 y'imigambi yo ku rwego rw'umugabane wa Afurika. Iryo shirahamwe rero rimaze kuvuka ryisunze yuko rije gusahiriza mu gushira mu ngiro iyo migambi, ryarashize imigambi ya mbere mu gisata c'iterambere rusange, nkuko biri mu mugabane ntunganyabikorwa w'iryo shirahamwe wa gatatu wo mu gitabo c'imigambi y'iryo shirahamwe, muri développement communautaire, aho ryashizeho microfinance bita Grosodeco Twikangure, microfinance iriko irafasha iteza imbere abenegihugu n'ugwaruka. Si ivyo gusa, hariho no mu bijanye n'igisata co kumenyesha amakuru, aho iryo shirahamwe ryashoboye gushiraho ikinyamakuru, ndetse no mu gisata c'amareresi hakaba haragiyeho harakinywe ifilime yitwa Impano Nzanano, ndetse hakaba hariho n'iyindi reresi iriko irakinwa muri kino gihe yitwa Umutima w'Igihugu. Vyerekeye navyo bimaze kurangurwa kuva tuhashitse, twabandanirije ku bikorwa byari bisanzwe byarakozwe, ariko kihashika twaciye dutanguza ibikorwa byo kugirisha imyimenyerezo, icyo twokwita formation, mu bijyanye no kwitunganiriza imigambi kugwaruka, formation en entrepreneuriat. Ico kikaba ari igikorwa twaciye dukora kuva tuhashitse. Si ico gusa, haratanzwe n'inyigisho zijanye n'ico bita éducation financière, kuko ushobora gusanga umuntu agira uburyo, hanyuma ugasanga yabukoresheje ukutariko. Ariko mu gihe yaba afise izo nyigisho, ugasanga byamufashije. Reka n'ubu kandi tukaba tubandanya dukora n'indi migambi ijanye no guteza imbere urwaruka ndetse n'abenegihugu muri rusange. Mwumvise ko bimaze kuranguka atari bike, mwumvise. N'igihe ashikiye ngaha yababwiye neza na neza ibyo yashitse arangura kugira ngo aho muri, aho umunywanyi wese wa ABG Burundi atumbereye, amenye biriko birangurwa hano muri ABG Burundi. Twaratumye rero umunywanyi wa ABG Burundi atari uw'uyu munsi, ayimazemo igihe kinininya, byinshi arabizi. Nashaka nawe abidondore, hama mu nyuma aheze atubwire muri make nawe nyene ingene yasanze ABG Burundi yifashe n'ivyo ingene imaze kubafasha mu bikorwa vy'iterambere. Je nitwa Elvis Rwamigabo, nkaba nize ibijanye n'inyifato n'imibereho y'abantu, nkaba asanzwe ndi umunywanyi wa ABG Burundi kuva mu mwaka wa 2020. Ishirahamwe ya ABG Burundi akaba twaryitabiriye ku mpamvu z'uko basanzwe bitaho ineza y'ugwaruka, nanje nk'ugwaruka bikaba vyari bibereye ko nitabira ako kamo canke iryo hangiro ry'iryo shirahamwe. Mwumvise rero uyu munywanyi wa ABG Burundi ingene ahejeje kubahereza umwidondoro wiwe. Mwumvise ko amaze igihe kitari gito, twaba twavuga hano mu ishirahamwe ya ABG Burundi. Ikibazo ca mbere naguma nakubaze, we nk'umunywanyi uzobereye cane muri ABG Burundi, ni bihe bintu nawe wabonye bikomeye, bimeze neza, byo gufasha bene igihugu wasanze muri ABG Burundi? Je nk'ugwaruka ruhurikiye mu ishirahamwe ya ABG Burundi, kabaye akaryo keza koko dushira ahabona impano twari dusanzwe dufise. Musanzwe muzi yuko ishirahamwe ya ABG Burundi risanzwe ryarashizeho imigambi itandukanye, gutyo natwe ugwaruka buri muntu wese mu mpano yiwe agashobora kwigaragaza. Nko ngaho haratunganijwe umugambi wo gukina amareresi, aho hariho imigambi imwe imwe y'igihugu usanga twebwe ugwaruka biba ngombwa ko biciye muri ayo mareresi dukangurira abandi nkatwe kugira ngo bahindure inyifato n'ingendo mu kibano cabo. Rero muri ico gihe abantu baraheza bakaza, umwe wese akagira intererano yiwe atanze. Hagati aho murazi yuko twebwe nyene ugwaruka twashize hamwe uburyo bwacu twari dusanzwe dufise, maze turaheza turishingira ikigega cacu co kuziganya no kuguranana, microfinance. Aho muri ico gihe nyene kabaye akaryo keza kuko dushobora kwitunganiriza imigambi yacu, maze tugashobora kuyandika, tukayitunganya neza dufashijwe n'ubuyobozi bw'ino shirahamwe ryacu, bakadufasha. Basanzwe banafise n'abahinga mu vyo kwandika imigambi, gutyo tugaheza tukayishikana muri iyo microfinance, maze bagaheza bakadushigikira mu kuturosa uburyo. Ikindi nuko hasanzwe hariho ikinyamakuru cashinzwe muri ico gihe, haratangwa ubuzi. Nivyo, abaronka ubuzi si abasanzwe bahurikiye muri ABG Burundi gusa, ariko usanzwe uhurikiye muri ABG Burundi ukaba usanzwe ufise iyo mpano yo kumenyesha amakuru, kaba ari akaryo keza kugira ngo ushobore Ego, muheje kumva rero umunywanyi wa ABG Burundi, umusore mubona abushitse, umusore yashimye imigabo n'imigambi ya ABG Burundi, kanatsinda murabona yuko nyene ABG Burundi mufitiye akamaro. Muravye murabona yuko nawe nyine ari umusore ateye igomwe. Reka tugaruke kuri umunyamabanga mukuru w'ishirahamwe ABG Burundi, tumubaze akabazo akandi gakurikira. Mbega ubu muravye ibikorwa mumaze gukora ingene bingana, ni ibihe bikorwa mubona vyihutirwa tugiye gukora muri kino gihe kugira ngo abenegihugu babandanye baja mu iterambere rirama? Ibikorwa rero ubuye byihutirwa tugiye gushyira mu ngiro muri ino minsi ya vuba, icya mbere twisunga umugabane ntunganyabikorwa wa gatatu wo mu gitabo cyacu ntunganyamigambi cyerekeye ibikorwa cyerekeye iterambere rusange, aho mu ntara zitandukanye twababwiye yuko boba baritunganiriza imigambi, les projets provinciaux, kugira ngo bazeje hamwe barangure iyo migambi mu ntara zitandukanye. Bakaba barabitanguye mu manuko, Bururi, Makamba, baratanguye iyo migambi, yaramaze kudushikira, ndetse bamwe bakaba bariko barashiramo imitahe. Kandi ikindi, mu mugabane ntunganyabikorwa wa gatandatu w'igitabo ntunganyamigambi cacu ujanye no kumenyesha amakuru, twararavye dusanga mu gice c'ubuseruko amaradiyo ntayariyo, isamirizi. Benshi ugasanga bumviriza amaradiyo yo hanze, mu Rwanda, muri Tanzania, ugaca usanga nta maradiyo avuga imigambi y'igihugu, imigambi y'iterambere y'igihugu cacu c'u Burundi, ugasanga ayo maradiyo ntayariyo. Niyo mpamvu rero vuba dufise umugambi wo gushiraho iradiyo mu karere k'ubuseruko bw'u Burundi, isamirizi twise Ijwi ry'Intwari mu Iterambere, kugira ngo abafise ico bamaze bazogende bashikirize, berekane iyo baciye, kugira ngo n'urundi rwaruka ndetse n'abenegihugu bikangure, bumve abandi baciye, nabo bumve imigambi y'iterambere maze bashobore kwiteza imbere. Kubera iyo umuntu yumviye kwisamiriza ivy'abandi bakoze, urashobora gusanga vyamwuguruye. Iyo niyo migambi mikuru mikuru tugiye gushiraho ubu vuba. Muraheje kumva rero uko imigambi itunganijwe hano muri ABG Burundi. Umunyamabanga mukuru wa ABG Burundi, mumva ko imigambi itonze neza, mumva ko imigambi afise amaze kubatunganiriza, aho twavuga gusa kuri ABG gusa, ndetse no ku bandi bene igihugu bataramenya neza imigabo n'imigambi ya ABG Burundi ico arico. Mwumvise ko yahejeje kuyibashikiriza neza. Kumbure hariho n'imigambi yindi iri imbere, nabo nyene bakiraba kugira ngo bashobore kuraba ingene bayitunganya. Reka tugaruke kuri uyu munywanyi atubwire, nk'uko umunyamabanga yaje kubivuga, atubwire neza nawe uko avyumva, na cane cane mu rwaruka. Imigambi ishirahamwe ABG Burundi yashize imbere, twotangura gushima yuko kugira ngo barinde bayandika, natwe twabigizemo uruhara nk'urwaruka. Muri iyo migambi rero turayinezererwa cane, kuko aba ari akaryo keza kugira ngo dushobore kuyirabamwo natwe urwaruka, tugende dutegura imigambi yacu twisunga ihangiro ry'ishirahamwe ryacu riba ryarashize imbere. Rero turiko turahindura imibereho yacu natwe, ubuzima bwacu buriko burahinduka. Imigambi turazi ubu kuyandika, kuko twarigishijwe n'abahinga bahurikiye muri iryo shirahamwe, ariko badusumbiriza bafise uburambe. Rero ubu natwe ibikorwa bitari bike turiko turabikora n'ibindi. Hari nk'ivyo kwishingira imigambi yacu y'iterambere, hari imigambi yo gushinga ama alimentation, hari imigambi yo gukorera mu bindi bisata byose bitandukanye. Twababwiye yuko dufise impano zitandukanye natwe nk'urwaruka, buri muntu wese araheza akashira ahagaragara izo mpano ziwe. Rero twahamagarira n'urundi rwaruka rwose rutarinjira no mu ishirahamwe ryacu, nabo bitoba bikundiye kugira ngo binjire muri iryo shirahamwe ryacu, vyoba ngombwa ko baja barakurikirana amakuru. Dusanzwe dukorana n'ibinyamakuru bitandukanye bishikiriza imigabo n'imigambi y'ishirahamwe ya BG Burundi, gutyo aboyishima boheza bakaza muri iryo shirahamwe, abatobishima nayo bagakurikirana intererano y'urundi rwaruka rwamaze kwinjiramo, rwamaze gutahura yuko ineza y'urwaruka canke ineza y'abakiri bato ari kimwe mu bishigikira mu iterambere rirama mu bene gihugu, eka no mu gihugu baba babayemo. Mwumvise rero imigambi rero bahejeje gushikiriza ngaha, umunyamabanga mukuru wa ABG Burundi yashikirije. Mwumvise n'umunywanyi akiri muto yayikurikiranye cyane, mwumvise ko nawe nyene ayishima, ndetse bafise n'imigabo n'imigambi yuko mu minsi iza bazobandanya batunganya ibyo bagiye gukora, na cane cane imigambi y'iterambere. Reka nsubire mbaze umunyamabanga mukuru atubwire, kugira duheze kino kiganiro, atubwire ico agomba gukora, mu cyo agomba gukora muri kino gihe, hama aheze atumire n'abenegihugu kugira ngo iyo migambi igende neza. Mu kurangiza, nk'uko nari nabivuze, navuze imigambi mikuru mikuru igiye gushirwa mu ngiro mu ntara zitandukanye, ariko mu kurangiza tukaba twotera akamo urwaruka ndetse n'abenegihugu kuza mw'ishirahamwe ABG Burundi, kugira ngo bibafashe kwitunganiriza imigambi, ndetse n'abatoza mw'ishirahamwe ABG Burundi bakaja hamwe, kubera nyamigenda ko ntarimira impeshi, bakaja hamwe bagakora ibikorwa vy'imigambi yo kwitegekaniriza kazoza, ibikorwa by'iterambere, kuko bagiye hamwe byose usanga vyashobotse. Abazoja hamwe bari mw'ishirahamwe ABG Burundi bagaca bagirirwa n'ibakwe ryo kuronka ingurane kugira ngo bitunganirize ibikorwa vyabo. Eka sabo gusa, n'abandi bazoba bagiye hamwe bazobona yuko kuja hamwe ari ikintu ngirakamaro mu buzima bwa misi yose, maze bakomeze kwitegekaniriza imigambi izoduteza imbere muri kazoza, ndetse igashikana n'igihugu cacu ku iterambere rirama. Mwaje kumva rero imigabo n'imigambi rero ya ABG Burundi. Mwumvise myinshi uyu munyamabanga mukuru ingene yaje kwidondagura, mwumvise nico abatumiriye, mwumvise yuko ati mwese aho muri hose ari abanywanyi ba ABG Burundi, ari abandi bakiriko barakurikirana imigabo n'imigambi ya ABG Burundi. Mwumvise ko ingene ahejeje kuyibashikiriza, arabahaye ikaze rero mwese. Yababwiye ati ikaze, ikaze muri ABG Burundi. Eka si we wenyine gusa, n'uyu munywanyi yababwiye ati na twebwe hano mu Rwaruka turitunganije neza, imigabo n'imigambi yacu tuko turayikora ukuri kwamye, kandi turanaho tuko turagera, turabona naho iriko iradushikana. Aha rero niho tuje duheza kino kiganiro tuko turagirana n'abatumire babiri. Agaseke BTV kazobandanya kubashikiriza amakuru ariko arakorwa muri ABG Burundi. Tukaba tubabwiye ati.